Líder bankada iha Parlamentu Nasionál aplika polítika la ho morál. Liafuan hirak ne'e hato'o husi Diretór FONGETIL Daniel dos Santos iha nia knaar fatin FONGETIL Caicoli, Dili, tersa-feira semana ne'e, relasiona ho situasaun polítika iha Parlamentu Nasionál segunda-feira no tersa-feira ne'e. Ibu, no ida-ne'e la reprezenta ita-nia kultura. Ne'e primeiru. Segundu, sira la sensivel ba problema sosiál ne'ebé ita-nia povu agora enfrenta, hamlaha. Sira-nia fuan toos, sira-nia matan delek, sira-nia tilun liu ba halerik ne'ebé agora povu enfrenta. Ita-boot sira hatene agora ne'e só povu ho povu mak solidariedade ba malu. Ajuda malu iha fatin ba fatin, NGO, ita ajuda povu sira ne'ebé mukit. Maibé ita-nia deputadu sira, sira halo polítika iha situasaun ida ne'ebé ita-nia povu moris iha sofrimentu nia laran. Ne'e atu demonstra katak polítika ida ne'ebé la iha morál. La iha morál, tanba sira reprezenta povu, maibé povu iha problema, maibé sira halo polítika ida ne'ebé hatudu sira hadau malu podér iha situasaun ne'ebé ema seluk triste hela ba foos la iha, mina la iha, osan la iha. Sin, solusaun problema. Ha'u lakohi atu fó komentáriu kona-ba solusaun iha dalan ne'e oinsá. Iha dalan barak, dalan maka lei, ita-nia konstituisaun, dalan para atu rezolve hotu tiha. Sosiedade sivíl husu ba líder sira atu solusiona impase polítika atuál, tanba povu mak